A walɛ mɛ tɛ ko̱r rɛy lɔkä. A walɛ mɛ tɛ ko̱r rɛy lɔkä. So ci na nyieny rɛy lɔkä kɛ thaa 11 mi nan kɛ cäŋ daar ci na nyieny thin. Ci ji̱ kumɛ ɛ lap ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn ɛ kɛn wäkɛ dhɔr in cɔal Pul Col. Cikɛ wä ca ji̱ IO ma kɛn wä ni cikɛ nyieny ca kɛ nyɔk kɛ juc jɔw ɛ ji̱ IO ɛ wä run ɛnɔ. Ɛ wä run kɛ cäŋ daar kɛ thaa 11 inan kɛ cäŋ daar. And then ci na nyieny kui̱ mi wä Maiwut, kui̱ Maiwut ci na nyieny thin cɛ tekɛ buɔt. Kumɛ bä lap ja̱a̱ŋ bä cikɛ jiɛn bä, kɛn wäkɛ wa ji̱ IO wa kɛ wä go̱rä kɛn kɛ wa ya mi wa go̱rä kɛn cikɛ wä yiëë ko̱r da̱rä wä nɔ. Ko̱r in diɔ̱k yɛn, kui̱ Pangak ɛmɛ, tɛkɛ ji̱ kumɛ ti jiɛn, ca ji̱ IO wä go̱rä kɛn kɛn wa ji̱ IO wä go̱rä kɛn kä council cikɛ wä rum kɛ kɛ. Then diɛw yɛ ca kɛ näk nɛɛrɛ wä kɛ nɛɛ diɔ̱k ɛn ji̱ kumɛ. So kɛn ko̱r da̱ŋ diɔ̱k ti ci tuɔɔn walɛ mɛ. So wäärä mɛ kualɛ lip ni ɣöö bikɛ wä pee wä ni ɛn wäärä mɛ. Ko̱rä da̱ŋ diɔ̱k, wäth da̱ŋ diɔ̱k diaal ci na yiëë thi̱n. Cu mi na lar kɛ ca wä tɛkɛ White Army ti a rɔ thilɛ mu. Kä news kä ni ben kä ŋä thilɛ White Army mi ci rɔ thilɛ mu. But dee ji̱ kumɛ dee kɛ wä ci White Army ben kɛ dee ni kiɛn dol dee wä kɛ White Army na. I don't mind kɛ wä propaganda duŋ kumɛ. Derɛ wä ci ji̱ White Army ci ben kä ŋä, but thilɛ news ci ni jiɛn kä White Army office. Ti ca but anɛ kɛ ni ti jiɛn ti dee kulɛ bä lar yɛ ko ca ibi kur mi wä te ni ti wä wä. Wa wä puɔrɛ buɔth kɛ wa wä puɔrɛ ciaŋ dɔar. Ba rɔ mar, ba rɔ mar go̱o̱r mi̱eth dee te thin. Ɛn mɔni kɛn bä te ni la dak kɛ ciaŋ ba rɔ mar kɔn. So ca dee wä nɛ nɛ thilɛ ni ti jiɛn, but ŋot ɛ kän ɛ ben kä ŋä. Ram mi ciɛ gɔr kɛ ciɛ liŋ kä raan ŋot ɛ kän ɛ ben kä my table ɛn ɣöö tɛkɛ White Army mi yi jiɛn rɛy ji̱ käny ŋot ɛ kän ɛ ben kä ŋä. Cä ŋa̱c ni ko̱r Maiwut, yɛn ji̱ Maiwut kan telephone ni kun bia gaat bia kä guil kä Maiwut. So nɛnɛ go̱o̱rɛ kɔn kɔn diaal banɛ gaat Maiwut banɛ kɛ guil kä banɛ gaat Pangak bä ba kä go̱o̱rɛ ɣöö wɛ̈ɛ̈nɛ mɔ ci tekɛ council ɔ. Amäni yɛn nɛy ti kɔn in tiaarɛ lɔkä bia wɛ̈ɛ̈nɛ ni ci kumɛ cɛ wä ri council thin in cɔal Pul Col bia jɛ wä go̱o̱r. So yɛn ɛ mission dan kɔn diaal cɛ mission ŋän kärɔadä. Wä da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ cikɛ tekɛ ko̱o̱rä ɛn walɛ. Finally bä wä thin kɔ cä bi jäny ɛlɔ̱ŋ, finally bä wä thin ɛ duŋ kä wä yɛn nɛy ti kɔn ruac na kä social media kɛ duŋ nyamɛ tɔ nyamɛ mɔ ca näk kä South Dakota mɔ dap cie ca näk kä South Dakota. Yɛn ɛ yɛ lar ɛ lär. Kumɛ Mɛrkɛ mɛ cɛ go̱o̱r kɛ ruac lɔrä. Kumɛ Mɛrkɛ mɛ cɛ go̱o̱r kɛ ruac lɔrä. Ɛ media mɛ derɛ ji̱ no̱ŋ riɛk. Mi ci lat ɛ kui̱c ɛ media mɛ kä Mɛrkɛ mɛ derɛ ji̱ yɛn. Kä media mɛ di rat yɛn yɛn kɛ jɛ. Ɛn media mɛ nɛnɛ mɛ la lɛl ciɛ kua kueth lɔrä mɛ dee na rɔ yɛn thin. Mi dan cɛ kɔn jiɔ mama mirɛ mɛ la kueth ɛ pagan cuɔ naŋ kä kɔrɛ pagan. Cuɔ jiɔ mi wi̱i̱ nyɔk kɛ nyɔk ma na mama mirɛ ba ta̱ny cɛ kueth ca jiɔ mi nyɔk nyɔk ba i̱ deport. So kumɛ Mɛrkɛ mɛ tɔ luk mi di̱i̱t mɛ cɛ kɛ nɔ. Wun ɛ cuɔrɛ jɛŋ nɔ bia ruac thin. A cäŋ maari kɛ nyal kɛ maari kɛ wut. Go̱o̱rɛ wä bi tekɛ patient bi thuɔɔk bikɛ jɔl ŋäc. Ɛn wä ɛŋu mɛ ci rɔ lat exactly. Ɛ wä ɛŋu mɛ ci rɔ jɔl kɛ lat ni exactly mi ci tuɔɔl ɛŋu. Go̱o̱rɛ wä bi jɔl kɛ ŋäc cuɔrɛ bi puɔth kɛ yor kä duɔl ɔrɛ kä kiri thar kä duɔl kä riɛ go̱o̱r. Min bia ŋa̱c ɛ gɔaa ti bä kuën yi diɔ̱k ti bä la ti ɛŋä responsible kɛ kɛ. Mi wa ŋä bɛ thiec cieŋ kɛl cieŋ bi bä thiec kumɛ dee gua̱a̱r liɛŋ kɛ thi̱n dee lat. First nyal ɛ ciek raadɛ diɛn. Cɛ cɔwdɛ cɛ bi rɛ biɛl ko it's not my right. Kaŋä permission, kaŋä moc permission ni ji̱ cieŋ. Ɛn wä bä cɔwdɛ bä ciötdɛ lat. Ɛ kɛ bɛ lar tɛk bä cɔwdɛ bä ciöt lat kaŋä permit. Kä cɛ go̱rɛ bä ruac thin tɛt imɛ. Unless cɛ permission cɛ jɛ kä ji̱ cieŋ. Unless kä cɛ permission cɛ jɛ kä ji̱ cieŋ. Cɔwdɛ jathin cɔwdɛ mëë kuɛn jɛ nɛ nyiɛɛdɛ ma cäŋ ɛ kuɛn ɛ jɛ ma pay ɛ kuɛn ɛ jɛ ma no̱ŋ ɛ no̱ŋ ɛ jɛ Mɛrkɛ mɛ. Ka jathin ɛ history mɔ jathin ɛ cɔwdɛ mëë ciɛ kuɛn min tekɛ gat da̱ŋ ŋuan jɛn tekä. Ko yɛn kä Africa duɔr ciam kɛ fake news. Kä gua̱th tɔ̱ ciam kɛ fake news ɛ nyalɛ ciek ɛ wur mɔ ɛ tekɛ gat no cɛ ciek ɛ jɛn dak ɛ yɛn dak. Yieen dak bä ciö lar ko tɛ luak ko ciö rɛ jɔc kɛ media. Yieen dak cɛ ciekɛ. Ɛ man gatdɛ tekɛ gat. Jɛn kɛnɛ cɔwdɛ mëë kuɛn jɛ cikɛ däk piny. Liŋɛ history gɔaa. Ciɛ däk piny mi cikɛ dak. Mi cɔal i̱ separation. Ci ram mi nyuur nyuur ɛ bar kek. Ci yieen dak ci rɔ luɛth thi̱n. Cikɛ nyuur kɛnɛ yieen dak. Cikɛ dap kɛ gatdiɛn. Ɛ jiɛt in go̱o̱rä bä clear kä jiɛn wɛ̈ɛ̈n nɔ. Yɛn cuɔrɛ jam. Cuɔrɛ nyan naath cuɔrɛ yɛ cääk kä jɛn yɛ cɔw go̱o̱r. Cuɔrɛ nyan naath cääk, cuɔrɛ gat naath cääk. Kɛn a rɔw diaal. Thil ram bä mär muɔc te pä bä ruac thi̱n ŋot ɛ history ka inä ka̱m raar ɛ gɔaa. Ka̱n ɛ ka̱m raar, ka̱n ɛ lat ɛ kumɛ ba lat. Kä ka̱n ɛ lat ɛ cie man i̱ nyal ɛ ba lat. Ni ŋän ka i̱ dhi̱n ka̱n kä cie man i̱ nyal liɛŋä ni kɛ kɛ nɛy ti kɔn i̱ ŋa̱a̱thä ti tɔ ji̱ cieŋ bä ci mɛn ɛ tuɔl lan ni mɛn ɛ dɛn cieŋ caŋ jɔl an dhil lan ni mi nan caŋ jɔl a that's it. Ku kumɛ mɛr kɛ mɛ yɛn ɛ naath. Case mi ŋotdɛ mi wi̱c ɛ päl lat i̱ nyamɛ ɛ ca nääk kɛ ɣöö jɛn ɛ yɛ cɔw go̱o̱r ŋäc yɛ di yɛ cɔw go̱o̱r. Mi biɛ proof ni kɛn cɔw in cɛ go̱o̱r. Ti kɛ proof ɛn ɣöö jɛn ɛ cɔwdiɛn go̱o̱r. Ti kɛ proof ji̱n ba i̱ bi jiök kumɛ mɛr kɛ mɛ noni proof du. Mɔ ji̱n ɛ cɔwdiɛn go̱o̱r noni proof du ji̱n. Noni proof. Noni video proof ɛn ɣöö nyamɛ jɛ cɔwdiɛn cɛ go̱o̱r. Biɛ wä noni kɛn proof kä ji̱. Biɛ wä noni kɛn proof. Kä mi wula nɛ ca wee ɛ wur in cɔalɛ Yiɛn Dak ka jɛ thiec. Tiec ca thiec kä Yiɛn Dak kɛ tin kɛ liŋ kɛ gɔaa. Ca thiec ni jɛ bä video rɛ ni wä te toti kɛ telephone ni video play. Ca thiec ni jɛ ji̱n, go̱o̱ri wä ba i̱ luɔ̱c thok cɛ wee yec. Ca jiɔ ti̱i̱ ni rɔ kä microphone. Kɛ ɣöö jɛn ca jɔwdɛ liŋ ɛ gathi. Cɛ rɔ ti̱i̱ kä microphone kɛn lawyer. Ja thi̱n wä nyɔk video guey. Ji̱ ram mi nan liŋni, mi liŋni thuk liŋ li̱thni. Wä liŋni wä nyɔk video guey. Cɛ rɔ ti̱i̱ kä microphone. Ca jiɔ go̱o̱ri ba i̱ luɔ̱c thok. Cɛ wee ɣee ca ŋa bi luɔ̱c thok. Ca jiɔ nɛnɛ ji̱n, nɛnɛ kä ji̱n guic rɔɔdu kɛ ganunä kɔ, bä kuën ji̱ ganunä kɔ nyin South Dakota. South Dakota min tekɛ kɔ raan mi cɛ duer mi cɛ kɛ nɛ duer dääk ɛn rɛw. Mi ca jɛ ŋap kä ba yɛn kɛ tëkdɛ kɛɛliw. Kä na rɛ lar jɛ gath in tɔ. Ca jiɔ liŋi kɛ, cɛ wä ŋɛ liɛŋä kɛ. Kä lath cɛ thuɔ. Ca wä dee lony, ca wä ci gath wä ca bi mi luɔny. Ɛ kɛn ca liŋ ni kɛn tɔ jɛn a thin tep wä guicɛ. Ɛŋu bi duɔ̱ɔ̱r wä ca lɔr ca lar ɛ Yieen Dak kɛnɛ nɛ ŋän ciɛ mɛ tɛkɛ cu ca ca̱ŋ ni ca gi̱ ram mɔ. Please ŋut rɔɔdɛ kɛ ŋa̱th ŋäth ni Kuoth. Nyamɛ ka̱n kony. Nyamɛ ka̱n kony. So ŋut ɛ raar. Tɛ ti ŋuan ti bä bä lathin, but na now. Ka̱ŋ ni moc permission cä kɛ liŋ, cä ruac kɛ ni ti thiek kɛ kɛn cäŋ, cä ruac kɛ tha̱a̱ŋ ŋän ɛ go̱rä tha̱a̱ŋ na ti marä kɛ bä ruac kä bä wä ɛn South Dakota. Bä wä ɛn South Dakota. Bä wä mɛ wi̱i̱ gua̱a̱ nani tɔ̱a̱w kɛ raan ɔ ben bä wä South Dakota. According to my information, ti cä jiɛ piny ba kɛ Friday kɛ cäŋ kä 4 kä pay 9, cäŋ kä 4 kä pay 9 kɛ Friday ba wä guic. The final look ba nɛ bä na wä luaak Kuɔth ba wä guic. Kɛ ba guic gua̱a̱ nani in dee min dee tɔ̱w thin mɛ lap kä cemetery ba wä guic. Bä final. And then ba tɔ̱w kɛ Saturday, according to my teaching to Saturday cäŋ 5. So jɛn cäŋ ŋa̱c a ba tɔ̱w kɛ jɛ. Cäŋ 5 jɛn ba tɔ̱w, cäŋ kä 4 ba wä guic. So kɛn cäŋ ŋa̱c in to cäŋ lɛ cɛ bi lɛ information ti ŋuan kɛ wä mɛr kɛ ma ci raar ɔ la naŋ rɛy rikä mɛ kui̱ tharɛ. Gua̱a̱n tuɔɔk duɔɔk thi̱n cä te thi̱n. Liɛŋä ni jɛ kɛ ca wee cä te thi̱n. Ji̱ li̱iŋä ni jɛ kɛ ca wee cu ŋɔa kuɛr gɔrä lɔrä. Ɛ cäŋ maari kɛ yieen kɛ maari kɛ nyal. So please ji̱ ca naŋ mi cɔal emotion. Dämaar kɛ nyimaar ɛ ji̱ ca naŋ emotion kä gua̱a̱r kä gua̱a̱r len ɛ ji̱ ca naŋ emotion. Emotion cɛ gɔaa kä gatdä. Emotion cɛ gɔaa duɔ̱ɔ̱r guɛy nɛ jɛ. Ɛ cäŋ ran ci niök kɛ diaal ku bä raar ci thuɔk ku bä raar ca ran ku tɔw. Ci cie man ku bä ruac ci na ku ruac ca ku lɛt. Kuɔn ti̱ti̱ ɛ cie man nyal bä ca kɛ jiɔ cuɔ ruac. Ɛ kumɛ kui̱ kä ɣöö tɛkɛ ti ca go̱r ba lat ɛ kɛn ti dee lat public ti ba lat kumɛ kɛn. Kä dhol bä tɛkɛ ti ba lat kumɛ ti ca go̱r ba lat kɛ public. Nɛnɛ ti rɛy dɛ kɛ lia̱a̱. Nɛnɛ ci rɛy dɛ te ŋar. Nɛnɛ ciɛ mɔŋ. Nɛnɛ ciɛ kuël. Nɛn te rɛydɛ kɛ lia̱a̱ go̱o̱rɛ ɣöö ba lat nɛ mäth. Mɛrɛ kɛmɛ mɛ te rɛydɛ kɛ lia̱a̱. Tɛkɛ luk mɛ bɛy mɛ karɛ nɛn yɛn yadu naŋ thi̱n te rɛ pany ti cɛn ca ran go̱o̱rɛ a ran jiɔ bɛ bɛrɛ bɛ latɛ. Ɛ nyamɛ mɛ tɛkɛ cɔw dee luɔ̱ŋ kɛ lat ti kɛ proof. Dee luɔ̱ŋ kɛ lat. Ɛ kɔn jɛ la rɔ nyamɛ ca wä tɛkɛ cɔw ci yɛn lar ŋäni cakɔ ciek la marɛ kɔn raan. Ɛn ca ciek mat ɛ nuɔrä ji̱n puɔ̱nydu mɛ ji̱n ɛ nɔnɔ mɛ ji̱n jɛ ciek ran mɛ luk ni naan. Kɔn cuɔnɛ baŋ cuɔnɛ jɛ go̱o̱r. Ɛn ca yieen, ca jɛ bi moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kä cɛ bi moc duer kä cɛ nyam moc cuɔ̱ɔ̱ŋ moc duer kɛ ŋut ɛn luk. Luk mɛr kɛ mi cir la wi̱i̱ ga̱a̱ thi̱n, mi te kui̱ kɛl mi cuɔ̱ŋ thi̱n kä thi̱ ji̱ evidence na. Ŋän duŋ tuɔɔk ta̱a̱ thi̱n. Duŋ ŋa̱c jɛ history kɛ li̱w ŋa̱c jɛ ni ci tuɔɔk kä kɛn kä cɛ kɔn ruac thi̱n, dee ruac yɛ wal dee jiɔ ruac mɛ cɛ kɔn ruac thi̱n. Dee jiɔ ruac mɛ cɛ kɔn ruac kɛ yieen kä cɛ kɔn ruac kɛ nyan thiaw, ba ruac mɛ cɛ te thi̱n. Ruac mɛ kuɛy ni luɔt ɛ tɛn ni South Dakota. Ɛn kuɛy mi ci tuɔ cäŋ maarä kɛ, cäŋ maarä kɛ yieen kɛ maarä kɛ nyan thiaw. Ŋän kuɛy yɛ luɔt dee gɔaa mëë ca gaak kɛn. Kuɛ yɛ luɔtdɛ mëë ca ga̱a̱ kɛn. My brother and sister, ŋä luëë ni kɔn community. Nyadan ŋut ɛ ka̱n tɔw. Garɛ mɛ gadan bä ŋut ɛ ka̱n lu. Kɛn yal kɛ nɛ kɔn kɛ nuɔrɛ ŋut ɛ ka̱n kɛn lu. Mëë dan ja̱a̱ŋ tɛkɛ ciek jäŋ ɛmɛ cuɔ kɔn na dhɔr in cɔal Arkansas. Kä Arkansas thiek kɛ wunɛ mɛ. Tɛ ciek jäŋ ɛmɛ cuɔ na Nyabiey cuɔ na ɛ boyfriend. Mama jaŋ. Kä na diaal, kä na wee mëë na kɛ dee jɛ nyamɛ ti cu na diaal bet cuɔ luk di jɔlɔ kɛ liep cu na kul bɛ ruac ci luk rɔ jɔl kɛ thuɔk. Ti nyin ŋuan cikɛ tuɔɔk duɔrɔ banɛ jɛ moc kɛ ruacni canɛ social media ku jɛn Facebook ku jiɛ bi ram rɔ ku la jiɛ go̱rɛ ba ku yɛn a go̱rɛ ba ku yɛn a bi ruac kɛ kui̱di jɛn jiɛkɛ. Keth ɛmɛ ŋotdɛ. Cuɔrɛ a jam thi̱n yɛn ji̱ Africa mi bia liŋ kɛ kɛn rɛw wä ti bä kuën yɛ ti nyal wur cɛ ciɛkɛ. Ɛ girlfriend cɛ ciɛkɛ. Diɛn ɛ cɔl kɛ thuk nuɔrä nyuurä kɛn kɛɛl. Cɔwdɛ mi mɔ cɔwdɛ jathin. But cɛ bi lar ciötdɛ cɛ ciötdɛ bi rɛ biɛl kä social media no. Cɔwdɛ mi cɔwdɛ jathin. Tekɛ gaat da̱ŋ ŋuan kɛnɛ cɔwdɛ. Tekɛ kɛ gaat da̱ŋ ŋuan kɛnɛ cɔwdɛ mi mɔ cɔwdɛ. Cuɛ ɛn wurɛ mɛ cikɛ nyuurɛ a jɛ ni ciɛ bɛ na. Cɛ cɔwdɛ ɛn inäk jɛ ɛ wur mi nyuurä kɛn mäŋä kɛn kɛ pi̱w kɛɛl. Ŋuɔ̱tdɛ kärɛ ni kuɛn ma dee kulɛ kuɛn mi cɛ kulɛ kuɛn kɛ ji̱ cieŋ ba lar cieŋ kɛl kɛ dɔ̱ŋ cɛ kuɛn bɛ wä yɛ kuɛn cieŋ kɛl bɛ kɛ duɔp ci kuɛn bɛ lɛ bɛ la naath. Ma tɛkɛ marriage certificate dɛ ma tɛkɛ jɛ ɛ yieen da̱ŋ. But what I know so far, marriage certificate nyamɛ ɛ kɛl kä ruaadɛ ɛ jɛn tɛkɛ cɔwdɛ. So yɛn cuɔnɛ jam kä ruaacnä. Ɛ jɛn dee peth thi̱n cuɔnɛ jam. After cäŋ kä 5 mi wa wä kɛ cäŋ kä 5 kɛ cäŋ kä 4 wa wä South Dakota. Bɛn dee jɔw kɛ bä na wä thiec bä kɛ wä thiec bä ji̱ cieŋ kɛ te na kɛ emotion kɛ the same time kɛ dɔŋ cä na bi luɔ̱ŋ kɛ thiec ni kɛ dɔŋ after pay. Dee cɔw dee derɛ ben derɛ bä raar dee bä ruac kɛ yɛ kɛ bä rɔ moc kɛ video dee bä ruac kɛ yɛ bä ba video dee bä play mi wɛ rɔ moc kɛ video kä ruaadɛ. Kä mi wɛ go̱rä ba thiec bä ba thiec bä kä bɛ la na wä ciötdɛ cɔal ɛ ŋa̱ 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 ɛ ŋän cɔw nyam mi ca na. So that's it. Ɛ ŋän guan gan bɛ gaatkɛ tekɛ thi̱n. So lakin at this time cɛ go̱rä bä ciötdɛ bɛ rɛ biɛl. Ɛ cäŋ cia ciötdɛ rɛ biɛl ɛ tha̱a̱ŋ nɛn tɔ̱ kiɛn ɛ cäŋ ŋa̱c ciötdɛ bä cɛ go̱rä bä ciötdɛ rɛ biɛl kɛ ɣöö ŋut luk. Kɛ ŋut luk. Tɛkɛ ti thiec kɛn jɛ bä ti luɔr kɛn jɛ ɛ kumɛ cɛ go̱rä bä wä thi̱n kä cɛ go̱rä bä kɛ nan ni. So luk ŋut ɛ bärɛ. Mɔyɛ ŋa kɛ 1 second ŋän ci na cikɛ duɔyɛ lɔŋ ŋa kä wuɔyɛ rɔɔdɛ wuɔyɛ kä jɛrɛ kä message. Nɛy ti ŋuan ca ŋä la wa jɔl guilɛ kɛn kɛ mi la yɔn kɛn ca la ŋa̱c kɛ kɛn ta kɛ live kä kɛn la gɔaa ni wä raan jiɛ ŋa̱c tɛ kɛ live kɛ thiecɛ kɛ live jiɛ kulɛ yɔrä kä. So mi cɛ yɔrä kä kɛɛl kä rɛ kä der yɛ lɛ pälä kä der yɛ ŋa̱c dɔŋ tɛkɛ mi lɛtɛ. Thank you so much from Ethiopia, Galwa. Thank you so much. Again, in baba la ne jɛ Galwa moy ne duɔr clear ko ne ti ŋuan ca clear again. Nɛy ti ŋuan ca go̱r ɛ ɣöö thuɔ̱ɔ̱p ba lar ɛ kɛn. So ruac ni kɛn, kuëth ni kɛn, gak ni kɛn, ŋän ŋa̱c cɛ ŋa, kä ŋa̱c cɛ ŋa, marä kɛ ŋa, ŋa̱c cɛ ŋa. That's not a problem. But the problem la thuɔ̱k ɛ ɣöö nyamɛ kɛ ɣöö cɛ ŋuan lɛl jɛ kɛn ɛ ciɛkɛ. Bi ram ɛ gɔ̱a̱r ɛ ciɛkɛ, bi ram ɛ gɔ̱a̱r ɛ ciɛkɛ, bi ram ɛ ruac ɛ ciɛkɛ. No, cɛ ciɛkɛ. Ɛ ram ɛ mäth ni kɛn kɛɛl, nyuurä kɛn kɛɛl. Mɛ dee kɛ kulɛ kuɛn, mɛ cikɛ kulɛ dak kɛn ɛ wurɛ mi ɛ jɛ ɛn ɛ dan ɛ kal ɛ ŋa̱c. But mɛ tekɛ kɛ kui̱ni a lɛlɛ kɛn bä kɛ piny bä bɛ jɔɔy bä. So cuɔnɛ pɛl. Mɛ ciekɛ mɛ cikɛ kuɛn kɛ piny bä bɛ jɔɔy. Kä mɛ nɛ kui̱n yɛn kɛnɛ gua̱n gan kɛ da̱ŋ ŋuanɛ ti kä bɛ jɔɔy. Cuɔnɛ pɛl. Luk ŋut ɛ nanɛ. Tɛlɛ pany derɛ kɛnɛ ɛrɔ derɛ kä muc kɛ muc kɛnɛ. Derɛ yien kuɛl a but kuɛl a kɛn jɛ ŋän cuɔ̱ŋ kɛl kɛ yien go̱rɛ yien ɛ ran dikɛ yien riɛm kɛ riɛk kɛ information kɛ wrong information ti dɔ̱ŋ kär lat ɛ jɛn yien kɛ dɔ̱ŋ ka lat. Ɛ cie manɛ yien kɛ dɔ̱ŋ ka lat yien diri na muc diri muc kɛ muc kɛlɛ. Dee lɛ wä investigate more. Video ni guɛc kɛ kɛ ɛ kumi kä guɛc kɛ kɛ ni ti kɔn maar kɛ nyal. Guɛc kɛ kɛ ni ti kɔn maar kɛ dhol. Bi pey da̱rä wä dial bikɛ muc kɛ muc kɛlɛ. Di na kuɔth piny. Di na kuɔth piny lɔrä kɛ mä ka tharɛ ka ni go̱rɛ gɔaa ka ni kam raar. Ni ŋän ruac yɛm thing a good information. Information ti thin la thiec ni kɛn ji̱ cieŋ mal yɛn mal mi di̱i̱t. Mɛ yɛ raan jɛ bɛ ŋä jɔ dee ŋäc luäk ni kɛ mɛ lar mɛ lɛ. Bas, that's it. Thing information cieŋ tekɛ ŋä ŋa̱c yɛ kɛ cɛ kɛ kuën ŋä. Ka ŋä authorize kɛ bä kɛ lar ɛ kumɛ mɛn. Ka ŋä authorize. Ti ca kuën kä public kɛn latdä. Ɛ kumɛ kɛ mɛ cieŋ ca ŋä thiec kumɛ kɛ mɛ dee wä ŋɔak kä public. So yɛn luɔthnɛ ram mi ci yiëëdɛ jiɛɛn, luɔthnɛ nyimandan, kän garɛ mɛ bä, jɛ tëë ta̱a̱dɛ, bi thuɔ̱ɔ̱p bɛ jɔɔny. So thuɔ̱k ŋot dee kärɛ ni jɔɔ yɛn ji̱ Africa liɛŋ aŋa gɔaa kɛ ŋot dee jɛn amäni yɛn ji̱ Australia. Wänɛ mɛ kä investigation ŋot dee ba thar a jɔl kɛ go̱rä. Ni dee kɔn kac kac i̱ ciek ɛ tɛk ɛ ciek ɛ tɛk cɔw da̱r rɛw kärɛ ni jɔɔ. Ji̱n mi ca i̱ bɛ thi̱i̱t i̱ pɛny ca i̱ bɛ naŋ ca i̱ kuth thia̱a̱c jiö bɛ nyuɔth ɛn cɔw in dee diɛn mɔ ji̱n tɛk cɔw da̱r rɛw. Dhiri wä cɔw ŋa̱diɛn. Kä ma cɔwdɛ mi wän tɛth thi̱n a wän. Ŋäcɛ jɛ in yieen ɛ wä in ciee mɛ tɛkɛ cɔw. Cɛ yɛ kui̱c. Mëë wɛɛkä jɛ in yieen ŋäc jɛ tɛkɛ cɔw. So yɛn ci luk ni naan tɛkdi. So dee jiöni yɛ yɛn ram mɛt yɛ mi jiö yɛ ciek cɛ wä tɛkɛ cɔw da̱r rɔ bi ram ruac ruacdɛ ti kɔn kɛ ruac ni social media ca wä thi̱n kä ca gak kɛ ni ti kɔn bä ca gak kɛ. According to my understanding, yɛn ŋut ɛ kä ni ruac. Kä according to my understanding, ciɛ man ni nyam mi ŋut ɛ kä kɛ ni ruac. Kä man ni ɛn cɔwdɛ ŋut ɛ kä ni ruac. So cuɔrɛ ruac cuɔrɛ jɛ gap. Ruac cuɔrɛ jɛ kap. Ɛ kɛ baŋ guiɛ naath. Ciɛ ŋä dɛn ta pany ŋä duŋ nɔɔni ruac bä ruac kɛ baŋ guiɛ naath di ku wä ci ruac kɛ ŋa ci ruac kɛ ŋa ruac jɛ ci man. Ku thiak kɔ sɔ da kote. Ɛ jɛ na i̱ wani ba bä käp thin ran. Thiak kɔ kɛ kɛ. Kɛ dee ku jiɛn dee wä dee rɔm kamera bä kɛ thɔr cä na dee wä thɔr kɛ kamera ti na rɛy lieth. Cieŋ inan in ci duɔ̱ɔ̱r ku kuay ci na ku luk kɛ ŋa̱c luk mɛr kɛ mɛ. Te information ti ca la go̱r kɛ bi bɛ raar kɛ media ŋa̱c luk mɛr kɛ mɛ la ŋa̱r kɛ luk ŋa̱r kɛn. Kuɛ both side kuɛ kɛ damage. Ti lat ni ti te di pany kä luk mɛr kɛ mɛ cieŋ kɛ bɛ both side bɛ kɛ damage. Cuɔn ni jɛ go̱r nɔnɔ. So dee lueeni yɛ kä wä yɛn cuɔnɛ both side cuɔnɛ jɛ damage. Kä nɛ kɔn kä cuɔnɛ mɛ cakɛl cuɔnɛ kɛ create piny kä wä go̱ri wä bi na wä yieth piny tɛkɛ dun mɛ lo̱w na wän. Ji̱n tɛk mɛ lo̱w kä män ŋän wä ruac yɛ mɛ tɛk ti dee wä tɛkɛ ti lo̱w kä män kä tɛk ti nhɔak kä män. So ɛ jɛn bi ŋä jakä bä ruac kɛ kɛ. Tɛk ti lo̱w kä män män tɛkɛ nɛn no cɛ jɛn kɛ du raadɛ diɛn. Ma ŋän ta̱a̱ kɛ nyin kä ti ruɔr ti kɛ nyin ku ti ruɔr di a nyin ku mi tekɛ thi̱n a wän bikɛ bä nöör raar kɛ du raar diɛn kä ŋu ci rɔ ku mi kɛ cio̱w ni cäŋ in bi ruac tɛ nyin ku ti lo̱w kä män ɔ. Bi ku ruac ji̱n ram tɛ ti lo̱w kä män ni cäŋ in dan ɛn wä ji̱n tɛ ti lo̱w kä män kä män tekɛ nɛ män te bi ku ruac lap ji̱n ba i̱ ku guic lap ji̱n mi ji̱n ɛŋu wi̱i̱ nöör raar kɛ wä ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Ɛŋa mɛ thi duɔ̱ɔ̱r kä kɔn, ɛŋa mɛ thi ram lo̱w ɛ duɔ̱ɔ̱r kä kɔn. Kɔn wuni diaal ti ŋam thil nɛ wuni bä te wuni lo̱w ɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee ku bä raar dee wä lo̱w ɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak nɛ kɛ pan ŋak inan wä rɔ rɔ dee wä kueth. Ɛ kɛ ti la kuɛn ŋä kɛ. Tɛ ram dee si personal, tɛ ram si personality, tɛ ram thi nyin kɛ ti tuɔɔk kä jɛ kä kɔn diaal. Tɛ ram thi riɛk kä kɔn diaal. Di tek thi ji̱ riɛk di ji̱ raar. So min dee kueth ji̱ wä riɛk du cuɛ la wä kueth wi̱i̱ riɛk kä raar dee diɛn. Bi kulɛ wä wen nɛ bi kulɛ wä la expert kɛ jɛ ruac ji̱. Ɛ moc ina threat kɛ jɛ cɛ gɔaa. Min dee luee yɛn nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw wunä kä man, please. Pal nɛ mashakil na kɔn cuɔn kɛ käm raar kɛ wuc ci wä tekɛ mashkila mi ci tuɔɔk kɛ kui̱ nyimandan. Nyimandan ŋu ri̱ŋdɛ raar ka ri̱ŋdɛ kanɛ tɔw. So ri̱ŋdɛ jɔal kɛ tɔw. And then ca ci luk bɛ raar bi kulɛ bɛ ruac bi kulɛ män ŋän bä case mɛ kɛɛliw takɛ case mɛ similar mɛ cɛ kɛ jɛ bä. Bi kulɛ bɛ ruac whether ji̱n wut whether ji̱n ciɛk. Bi case du kulɛ bɛ la na ba i̱ bɛ leŋ bä. Bi ɛ bɛ lar in case du ko cäŋ cɛ bi la ji̱ bɛ ram ram cɛ ki lar in jɛ bä dɔ̱ŋ bɛ ti thin bia rɔ ku lep case na ko case mi ciɛ bɛ lar kä public ci case lep ɛnɔ. Ɛ ram mi bä bɛ ŋɛny bä bɛ i̱ wä lep case. So yɛn cuɔt wä lep case dä. So kɔn diaal a tanɛ kɛ ti ruɔnɛ. Tanɛ ti rur kɔn kɛ kɔn diaal män kä wunä ruɔnɛ ni nyin kɔn. Mi ciɛ go̱r bi ben kɛ nyin ku raal a lep video di bä raar kɛ nyin ku bi raal nyin kä low nyin kä nyin kä nyin kä wɛ nyin kä ŋän dee tuaŋ ayo ayo bi wiɛ lap ji̱n. Please cu bi wiɛ kɛ ciö raar diɛ la bɛ raal lap ji̱n. La bɛ raal la bɛ wiɛ ni lap ji̱n. So thanas bä kɛ bä wiɛ kɛ wä ci wä tekɛ mushkila raar di diɛn. So nɔnɔ cɛ gɔaa kɔn luɔth ni rɔ̱dan kä luɔth ni cɛŋ kɔn. Kä luɔth ni community dan please. Ɛn raan community thil raan wi̱c muɔ̱n mi yɛ ca nɛ wä ri ca kɛ pay nɛn kɛ kɔn ri tekɛ thin a wän. Min bɛ ŋäraar ɛ ko̱r nan ci tuɔɔ rɛy Pangak. Kɛ ko̱r nan ci tuɔɔ Pul Cuɔl. Kɛ ko̱r nan ci tuɔɔ kä Maiwut, Maiwut tɛ ko̱r. Maŋga ni ka̱ ŋa̱c ba pi̱th. So gua Maŋga ni cɛ te ko̱r diɛw yɛ kɛ Maŋga ni cop. Ci area bot kɛ dee pi̱th Maŋga ni ɛŋän ca Maŋga ni ca kɛ lo̱ ɛ Gaja. So ji̱ Maiwut tekɛ kɛ rɔal mi tɔt. Kanɛ telephone kun bia maliɛn bia thiec tekɛ ji̱ buɔnɛ ti kɛl kɛl. So bia kɛ thiec ji̱ Maiwut ma ji̱n gat Maiwut go̱rɛ wä bi yar kä Maiwut. Bi ma tɔt ɛmɔ ci dee tuɔɔ cɛ bi wä riɛk mi di̱i̱t cɛ bi wä di̱i̱t ɛlɔŋ but te mi tuɔɔ kä Maiwut. And then yɛn ɛ iti kɔn in tiak rɛy lɔkä kä Pul Cuɔl kucä mɛ Pul Cuɔl go̱rɛ wä bia yar bia jɛ guil bɔt i̱ ci but kɛ kɛ na kɛ ni iti kɔn in kɛl kɛl kɔn in ci tekɛ buɔt. Kɛ ram mi dɔ̱ŋ ci lɛ jiɛn ɛ rɛy ko̱r ɛn ɛ kä Pangak kui̱ mɛ tɛk mi rɔk rɔk mɛ a tuɔɔŋ kui̱ mɔ. Go̱rɛ wä bä bia thiec bä bia na bia kɛ guil bä. So gua̱th dan diɔk tekɛ rɔk rɔk, tekɛ kɛ ti rɔk rɔk ti thi̱n. So go̱rɛ ɣöö banɛ kɛ guil. So min dee lar yɛn jɛ nɔnɔ jɛn wä nɛnɛ kɔn diaal. Pal nɛ ca wee ni cä kui̱di jɛn gua̱a̱dɛ ji̱n mi kiri yɛ liŋ a gɔaa case. Nyamɛ kuɛn kɛ jɛ ca kuɛn ɛ cɔwdɛ, ca nööŋ ɛ cɔwdɛ, cikɛ tekɛ gaat da̱ŋ ŋuan cɔwdɛ kɛ kɛ da̱k kä court. Bɛ nyɔn kɛ repeat kä ji̱ jɔw lɔcdu. Nyamɛ ca nööŋ ɛ cɔwdɛ, cɛ nööŋ na kä America, ci tekɛ South Dakota, tekɛ kɛ gaat da̱ŋ ŋuan. Tekɛ kɛ gaat da̱ŋ ŋuan kɛnɛ cɔwdɛ kɛ kɛ da̱k kä court. But raar ɛn ca rɔ separate. But kɛ kɛ da̱k kä court. Wur nan cɔalɛ Yieen a ram mi nyuurä kɛn kɛɛl, a mäthdɛ mi nyuurä kɛn kɛɛl. Mi ci kulɛ kuɛn kɛ piny a jɛn banɛ kulɛ ca ŋäc rɛy lo̱w. But according to my understanding kɛ kɛ kuɛn kɛn ɛ Yieen mäthnä kɛn kɛ pi̱ kɛɛl kɛ kɛn ɛ cɔwdɛ mɛ kɛ kɛ da̱k. Mi ci kulɛ kuɛn kɛ lefkiɛn kɛ ci kulɛ kuɛn kɛ ciɛ manä kiɛn ba bi evidence na bikɛ jɔɔy mi wi̱i̱ lup mi wee wä thi̱n. But Yieen cɛ cɔwdɛ min ciɛ kuɛn nyuurä kɛn kɛɛl. According to my information cɔwdɛ min ciɛ kuɛn jathin. But cɛ ciötdɛ cɛ i̱ bi lat, cɛ ciötdɛ bi rɛ biɛp. Cɛ ŋa̱c ciötdɛ dämaar mi di̱i̱t, ŋa̱c ciötdɛ ɛ my friend, dɔ̱ŋ tɛ gui̱i̱ bä ɛn täti mɛ, dɔ̱ŋ tɛ gui̱c ɛn täti mɛ, mɛ cɛ rɔ lɛ jiɛ gua̱a̱ mɛ cɛ lɛ lɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ jɛn ɛ gui̱c ɛn täti mɛ bä kɛ video dä mɛ mɛ. Ɛ ram mɛ dämaar mɛ ŋa̱cä is my best friend, ŋa̱c jɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Wur mi nhɔk ɛ nyin kɛ. Ram mi la ruac kɛ ŋä la yɔr ŋä kä is my good advisor, la luɔŋ kɛ ruac ti ŋuan. So ŋa̱c jɛ ni cɔwdɛ. So but cɛ bi lar ciötdɛ, cɛ bi ruac kɛ ciötdɛ kɛ ɣöö it's not good for me to reveal the case before the case kärɛ na wä nhiam. Bia reveal yɛn tha̱a̱ŋ na sɛ ŋuɔ gon but ŋän ka ŋä authorize ka kɔn ruac kɔn jɛ bä cɔwdɛ. To be honest with you, ka yɛn yɔr kä ka kɔn ruac kɔn jɛ kä cɛ loŋ ni yɔrdɛ kɛ riɛk mi di̱i̱t mi kɛn la gɔaa ni bi wä gulɛ raan ci la yɔr ni raan kä. Riɛk mi di̱i̱t mi cɛ kɛ nɛ la gɔaa ni wä bi wä gulɛ raan ci la yɔr ni raan kä la wä ni ji̱n bi wä cop. Biɛ wä lar condolence nhiamdɛ. Ci la wä ni ji̱n bi rual ji̱ rɛy social media ŋu na ku cɛn jɛn. Bi raan bi wä lar condolence. Yieen ŋa̱c ni ni puɔ̱nydɛ, ŋa̱c jɛ na kä Nebraska, ŋa̱c jɛ ma däman ni nhial, ŋa̱c ci kɛ ma nyiaman. So ŋa̱c ci kɛ jiɛn gua̱th pay darɔ dial ŋa̱c ci kɛ. So jiɛn dee lar yɛ wä yɛn, let us be patient. Lapnɛ patient. Lapnɛ patient. Ɛmɛnɛ wä ci thuɔ cɛ bä raar. Jiɛn dee lar yɛn. عليكم الله بعربي البسيط. في ناس كتير كتبوا، وناس كتير بيقولوا إنه المرحومة، الحادث اللي حصل في ساوث داكوتا، إنه بيقولوا إنه في جنوب داكوتا، إنه الناس بيقولوا إنه المرحومة متزوج مع جاني، الزول اللي قتله. لا، لا، ما متزوجين. عنده زوجه المتزوجه الجايبه من السودان، المتزوجه اللي عنده أربع عيال معه. الزول ده مصاحب وصاحبه. Yes, I will never say anything, Apollo. So الزول ده مصاحبه. ف according to my information، أنا بعرفه بيناتهم، الزول ده بس مصاحبه. في ناس كتير كتبوا إنه قتل زوجته، قتل، ما زوجته. دي صاحبه أو صاحبته. So الزول ده لسه متزوج، المرأة دي لسه متزوجة حسب القانون الأمريكي. الزول ده لسه متزوج، الزول المتزوج اللي عنده أربع عيال. لسه الزول ده حي، الراجل ده حي، وأنا ما هطلع باسمه ولا هقول لكم اسمه منو، لأنه أنا ما أخدت إذن من الأسرة ولا أخدت إذن من الزوج. أنا ما أخدت إذن. فلما ناخد إذن، لما أنا أروح أمشي ساوث داكوتا، أنا همشي أتكلم هناك، ويوم لو لقيت فرصة إنه الراجل ده هيتكلم معاكم بالواضح. لكن الناس ما يروجوا. الناس ما يروجوا القصة، يقول لك يا أخي المرة ده كان عنده، هسه القصة الأمريكية، قصة زي ده قانونية. لو جا سألوك، أثبت لنا أو جيب الثبات بتاعك إنه الزول ده قال إنه المرة عنده راجل تاني، تعال أثبت لنا. بتثبت لهم كيف؟ تثبت لهم بشنو؟ تثبت لهم بشنو؟ انت قصة ما بتعرفه، ما تدخل نفسك عشان الناس يشوفوك في social media والناس يتكلم عنك. لا، القصة دي قصة كبيرة. فكده اصبروا. انا بس داير اقول لكم انتوا باقي الجنوبيين وباقي النوير اللي ما بعرفوا رطانة، انه الزولة دي القتلوا ده، ده زول بس مصاحبه، زوجه في قاعد. فالاخطاء دي بتحصل هنا في الغرب. فأنا ما داير أخش فوقه، ولا أنا مسرح عشان أتكلم قانونيا، أنا ما مسرح، بس أنا داير أوضح الحتة ده إنه هي متزوجة وعنده أربع عيال مع زوجه، وعنده جنى واحد مع زول المصاحبه. That's it. ده اللي أنا بعرفه. Fa ana dair agul lekum ma tagod titkallamu sakit. Fi nas bigulu ya akhi innu al hasil innu yurawwiju al kalam innu al mara di kan musahaba zol tani shakil. No, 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 de kidib sai. Fa shi al ana dair agulu lekum, asmau al qissa bas, asmau al usra titkallam, wal usra hayitlau, usraten hayitlau hayitkallamu, wal ganun hayitkallam. So hajat de kullaha hakun mudawwan fi al ganun. Fa ita ma tadakhil nafsak fi zanga. Ma tadakhil nafsak fi zanga, lamma yom min al ayyam yiji yasaluk ita irifta al haja de min wen. Hasa lo nadok fi qada. Lanu hajat de kullaha hatkun binitkallam fi media de kullu Amrika muraqibu. Al amn al amriki muraqibu. Yani ita bititkallam kida tashuf nafsak kaannak gaid titkallam barak. Hatta lo ita fi Janub mumkin yijibuk yagul lek taala ashhad. Ita irifta al haja de kef? Lanu de jarimat qatl. Ita bitarif al haja de kef? Fa zol ma yadakhil nafsu fi mushkila alli hu ma barif annu ay haja ketir. Fa ana bashkurkum kullakum le Junubin kullu innu annas ma tadakhal fi haja alli ma inda ay dakhil fogu. Fa yom min al ayyam al hagiga bi yazhar, ma tistajalu. Al ganun al amriki bi zahir al hagiga. Wa bashkurkum fi kalma de, ma hagul aktar min kida. Fa a jɛ ni cä lar nɔnɔ ɣöö nɛnɛ nyal nyuurä kɛn kɛɛl kɛnɛ wut ɛmɔ gua̱n ciënɛ jaathin. So lɔ juku pay ji̱ ram mi nan go̱o̱r bi kueth kueth ni yɛn mi tia kueth mi te yɛn ɛ wän nɛy tɔ kueth ɛn ɛ wän. Kä mi tia gak ni wän mi jiɛ kam ni kun te yɛn ɛ wän jɛ ci bä kɛ kam nyamɔ jɛ ci bä kɛ du nyamɔ bia bä kueth kɛ jɛ. Kɛ cia bä bä gaak kɛ du nyamɔ. A gɔaa ni wä mi tia kueth mi te yɛn ɛ wän mi te mi di kueth den tɔŋ ni wän. Gɔaa ni bi den tɔŋ general mal mi di lɔŋ kä South Sudan, general mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ mal mi di general. A mi ti kɛ kueth mi kueth kɛ yɛn ɛ wän a kueth ɛ lap yɛn. A nyamɔ tɛkɛ cɔwdɛ mi ciɛ kuɛn ɛ wal mi tɛkɛ gat ɛ ŋuan ram bä jɛ bɛ na. Ram mi nyuur kɛn kɛɛl mi tɛkɛ gar kɛɛl kɛn jɛ nyuur kɛn kɛɛl. Cɛ rɛ mi dhɔran kä Africa dee ciek jiɛn kä derɛ dee ciek jiɛn da gaak kɛn cɔwdɛ derɛ jiɛn kä Bentiu. And then derɛ ben Jubɛ. Derɛ ben da bi nyuur kä Jubɛ derɛ bi jiɛn ram mi nyuur kä Jubɛ dee dieth gar ram nyuur kä Jubɛ. And then jɔw thɔŋ mi kä Bentiu kärɛ dak. So wänɛ mɛ mi cɛ imɛrɛ cɛ dak kɛn dak. So wänɛ mi ŋut ɛ kan dak cɔwdɛ mi. So mi cɛ bä mi ci ben ca bä na jɛn cɔwdɛ mɛ. Mɛ mi cikɛ nyuur kɛɛl mi cikɛ tëë garɛ. Ca but ɛ cɔwdɛ ni ciɛn but ca na wur cikɛ nyuur kɛɛl. Ɛn cɔwdɛ mi bɛ ben ni cäŋ bɛ ben bɛ bɛ lar ca ciɛk na ko ciɛ kuɛn. Ko cɛ mɔtdɛ cɛ kueŋ dhɔran ci nuɔrɛ cɛ mɔtdɛ cɛ kueŋ thinɛ jɛn guan cɛ mi ci mɔt kueŋ. So cuɔnɛ duɔr cuɔnɛ jɛ lɛl kä wunɛ nɛ ɣä wuni cualɛ yieen ɛn jɛn cɔw cɛ nɔ cɛ jɛn cɔw cɛ nyuurɛ kɛn kɛɛl kɛn ciɛk. Ciɛk tɛ ka da̱ŋ wanɛ wun kɛn cɔwdɛ mi kuɛn jɛ. So nyuurɛ kɛn kɛɛl kɛn yieen. Kɛ example bä bɛ nyɔnɔ kɛ lat dee ciek jiɛn ni kä Pangak derɛ ben Jubɛ derɛ bɛ moc kɛ wur kä Jubɛ derɛ nyuur kɛ dee dieth gat tɛ wur mɔ cɛ lon cɛ dak kɛ ciek mi cɛ dak kɛ wur mɔ.